Ya Allah. Juragane kita kak. Ih. Mamas pakai mesin apa itu? Dari apa? Mesin apa? Dinamo apa? Sanyo. Ntar kamu mau cobain San? Kenapa emangnya? Orang gampang. Bu. Ih. Ganteng sekali anak siapa? Sana di jagung. Apa itu yang punya Mas Asit? Bukan. Oh, lo kok bisa bolong? Kamu itu ya? Lompat-lompat, sobek. Enggak pakai celana. Awas ntar kena jagung gatel lo. Iya. Abang jago. Abang jago, sorry Bang jago. Durit. Awas dong, masih mau mulai lagi. Kamu mau cobain nggak?